Łukaszenka w автозак! Łukaszenka w автозак! Łukaszenka w автозак! Павел Лиду в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко наркоман! Лукашенко наркоман! Лукашенко террорист! Протест заглохнет, когда диктатор сдохнет! Протест! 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 Заглохнет, когда диктатор сдохнет! Всем привет! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Друзья, мы продолжаем сбор подписей под петицией о признании Лукашенко террористом. Здесь можно встретить, я попрошу человека, который собирает подписи, поднять руку. Где? Вот там. Ребята, вот там можно подписать петицию, если кто-то еще этого не сделал. Сейчас мы хотим дать слово пану Бартку. Это человек из Польши, который поддерживает белорусов. Он бы хотел к вам обратиться сегодня. Dzień dobry, mam na imię Bartek. Zostałem przed chwilą poproszony o coś, żebym powiedział coś. Szczerze mówiąc, nie mam żadnego przemówienia przygotowanego. Jestem z Polski, no i chciałem przede wszystkim powiedzieć, że no jestem tutaj dlatego, bo chciałem tutaj być, żebyście też wiedzieli, że no nie jesteście sami. I też chciałbym tutaj powiedzieć kilka słów do Polaków, którzy też tutaj są zebrani, którzy tutaj krążą, bo mi się wydaje, że czasami ciągle tak się wydaje nam tutaj, że emigranci z Białorusi są tutaj, nie wiem, przyjechali po lepsze życie, żeby było im lepiej, a no znam już was na tyle, że wiem, że po prostu tak nie jest, tak? Że jesteście tutaj dlatego, bo kiedyś odważyliście się protestować i nie macie po prostu dokąd wracać i strasznie smutne po prostu to jest i dlatego tutaj jestem, dlatego tutaj jestem razem z Adą, która zgodziła się ze mną tutaj przyjść. Także nie jesteście sami i chciałbym tutaj zaapelować do wszystkich też tutaj Polaków, którzy są zebrani. Tutaj w okolicy można zebrać, zbierana jest petycja za tym, żeby rząd Łukaszenki nie został zdelegalizowany, żeby nie został uznany przez reprezentację innych krajów. Ta petycja jest także w języku polskim, także my zaraz podpiszemy tą petycję i wszystkich was także chciałbym zaprosić do tego, żeby tą petycję, żebyście podpisali. Bardzo serdecznie wam dziękuję.